Moćemo da forsiramo malo tako. Pa treba baterija. Nama baterija, imamo akumulator kod kuće puni ekstra dobro. U telefon isto. U telefon on to puni sad. Ti čupavi jeliš, vidi. Zašto vas skrbovat? Da. Upazi bre, ovo! Moskva, nemoj ga di, ščepi ga sam ga jebao, mrtvim se. To hoće malo da osjetim, još malo. Nemoj, Mustafa, smiri se, Mustafa. Jebole, kako vozi, majko milo. O, što ti je bole, ništa ti nisam uradio, ti mene vako vozaš ovdje. Ja ti izgledam ko lutkica, evo neko mi piše poruke, jebem mu, pogodaj. Kako me tako okrećeš, jebem li ti porijeklo. A ti dole, nemoj ti tako da... Pazi bre, jebam, taj zid, Razi zid! Ostane! Rabi! Jebo, znate se, da Bog da mu je skočila ona košnica. Kako evo ti? Kako, evo, kako ovako kasno jebote, nismo se vozali možda jedno 3-4 sata do sada. Da, jebote, gdje ću parking, Što si ti jeo za doručak danas? danas? Pazi rondelu, Vidi, budalo vozi nas u rondelu samo čitavo vreme. Ovo nije normalno. Da ti meni reci šta ćeš ti sada da... vrti se, alo bre. Šta ćeš ti sada da povratiš, šta si jeo za doručak? Jebo, mamu, ti mi ništa ne živio, jebo. Ja i suđuk možda, a? Ja, ulici lijepo grada, joj. Ja sam tamo kupio to, kod Rađajin. Ajmo da se smestim Košta ovdje. friška jaja od onog Ajmo garapa. da se smestim ovdje, jebo, mamu. Friška jaja od onog garapa. Dobar grad, ljudi, jebo, bicikl. Brate, gdje si jeo na friška jaja od onog garapa? Jebo, mamu, nisam se jeo, jebo. Evo mater, nešto su crna. Ovdje pa da kiša ovaj grad, jel samo ovdje mi svuđe. Samo pada kiša. Jebo, ja sam kontenja cijeli život, od ništa pada ovdje. Jebo, mamu, cijeli život. Pozdrav bre, Hakala, nema tako se ne može, jebo, mamu. Ako nemoj da ga diraš, jebo ti mater svoju. Vidi, mi smo imali 480 km, sad imam 510. Kako ga puni cijelo vreme, jebo, mamu. Kako ga ovako napuni? Kako ga puniš tako? Na šta ga puniš, jebo mater? Dobro, znaš kako ga puniš. Na što on ide, na kilometražu kaže? Ako napuniš kilometražu dođe ti još gorivo, a? Ja tebe sada dajem ovo da ti malo snimaš. Hakala, Neću, jebo, mamu. ti malo snimaj, sad ja moram da pošaljem jedan Gledajte put, jebo, mamu. Pazi. Vidi bre, jebo, mamu. Pa nema ga trkat, je. Nemoj se ga trkaš, je. Nemoj se ga, molim te, trkaš, je.